Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa Bicolnet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Pag-asa't saya kanilang dala, sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag Bicolnet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa Bicolnet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa Bicolnet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa bawat hagbang ng buhay mo, Bicolnet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.
views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatao ng serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo asin riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo asin riparo. Tignisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Magayudon sa kabikulan, maugmahon sa kabikulan, madyakamu sa kabikulan, gainindo malilinawan. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, serbisyo asin riparo. Serbisyo asin riparo. Hello. Hi. Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga na Bicolandia. Maray na aga, probinsya ni Albay. Siyudad nin na Tabaco, Legazpi, and Ligawa. Saan man sulok po kayo ng mundo. Luzon, Visayas, Mindanao, world. Good morning. Magandang umaga po, Ma'am Sonia, Ma'am Rika, Ma'am Lourdes, kay Rom Kaay, Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, amigos y amiga.
Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo asin Reparo ngunyang pong aldaw kita ni Biyernes Fly Day. Petsa 7 na kita kang Nobyembre taon 2025. Sabayan po ninyo sa indong lingkod sarang oras kita 7 to 8. Mag-uri-restoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana. Sa tuya pong palibot, siyempre, sa mga nakakala po yan kan sa indong lingkod. Apoy raman po yan kan sa mga pigpapaabot man po nindo digding mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Oy duman po sa may mga kumplianyo ngunyan, November 7. Maligayang happy birthday! Happy na birthday pa. Siyempre po sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan, ninanggadhaan sa kuyang perming togon dahil nindo paglingawan. Pag day tabi ka mo imbitado day magduman. Day magduman pag day po ka mo imbitado. Nganing day ka mo masupgan. Saropang tugon ko, iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Tawara man tabi kibag maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Daman po sa may mga kamunduan na samuya pong pakikidumamay. Sa may mga kasakitan parahay na tabi kamo magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan. Tasya man sana po ang nakakaram kaya. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na tinaw mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Pakigiya mo tabi kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon. Tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwasin maging po sa imo. Patawada kami, Lord, kang samuyang mga nagkaginiribong kasalan. Tao lang po kami, Lord, marupok, nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Garabos po kita. Amen. Serbisyo asin Reparo. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny, si Bulbuana tabi ni sa indo pong servidor asin taga Reparo. Live na live! Nganyang pungal daw kita nin Biyernes. 9 na kang Nobyembre taon 2025. Siyempre mga live sa Bicol Net TV kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran niyan ni Maestro Neil Adton na samuya pong General Manager. Yaon man dyan si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sana kamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayanan, gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kidit. And bawal man po ang ma-stress sa mga panahon po tabing ini. TV. Oy, Fly Day na po kita. Salamat, Lord. Taday linawos ngunyan so power interruption kang NGCP sa substation kang Tabaco and Malinaw. Thank you, Lord. At least nakapag hatod man giraray kita ki impormasyon ngunyan
na importantihon ngunya na Biyernes hanggang sa aga. Importante yun ini sa mga Bicolano, mga taga-Albay na maghanda sa papaabot tabing bagyong si Uwan. Uwan! Kumusta ngayang panahon dyan sa Bicol namin? Mainit po ngunyan. Magayon tabi ang panahon ngunyan digdi sa Bicol. Lalo digdi sa probinsya kang Albay, pero may mga eskwelahan na tabi o kaya nagkakapira ng mga syudad asin munisipyo ang nagkansila na po muna, nagsuspindi na muna kang klase para po sa pagpreparar kang sa tuyang mga kababayan digdi po sa babantayan tang super typhoon. May oras lamang na makapag samu-samu pa muna. Samu-samuhan na nindo dyan so sa indong mga dapat samu-samuhon. Mas maray na so naghahanda kita kaysa mabigla kita. Yo, atakas kason siguro Sabadong banggi mamamati ta na hanggang Domingo. Sana may pagbabago pa sa pudkeni sa direksyon kaning bagyong si Uwan. Yo, tagtod ta aramon tayan sa Pag-asa. Takulaon 1,400 kilometers ang diameter kini. Halos tatakpan ang bilog na Pilipinas kaining bagyong si Uwan. Ay inay, nahiling ta na baga so tinamaan ni Tino o duman sa Cebu, hilinga po nindo kadaklan alos ngunyan nagkakaigwa pa ki rescue operation dakul sa mga nagkarulunod. Labi ng gatos ang gadan. Yan ang mga tatakutan tadi. Ngunyan maski si Simon na Oragon, nasanay na kita sa mga bagyo pero pigkukurab kita. Ako ko sa indo pigkukurab man ako. Gari mauubos na sana sukurab ko. Nga ta daw ini tatig kukurab ako ngunya. Ano doon maray ka ni tabi Ma'am Rica Listana. Kukurab ka ngayon, bangan niya nagpakro ka kasudma. Galing mo na yan. Nakapakro ka pa sa nangaya kasudma, pigkukurab ka na. Perti sa pinakro. Nay, Sir Dominic, good morning. Mga nakantabay sa tuya ngunyan ha. So yan, mapokus muna kita digdi sa mga paghahanda kan sa tuyang mga lokal na gobyerno, mga opisyalista. Papabiluhon tayo ng mga paghahanda. Ano ang mga dapat ang ihanda? Yan naman baka aratog-atoga naman nindo sububong nindo dahil pa nagbabagyo, nagaba na sububong nindo sobra na sugabaan. No. Baka tabi masubrahan mangkipagabatso sa indong mga bubong, magkagaraba lugod. So mga nasa coastal barangay arog dyan sa Baybay Malinaw, yan kamutabi ang nakakaaram kaya. Kamutabi ang nakakaaram kaya kung kumusta ang sitwasyon nindo dyan. And yaw na sa indo so experience kan mga nakaaging bagyo. So yaw na sa indo, ano kay puhan bang mag bakwit na? Arayos nan mga kagamitan, magbakal na ki darakulang plastik para tusunay yan nga hindi madumog.
Basta importantihon ngunyan na aldaw, Biyernes, Sabado, kaipuhan makapaghanda na kita. Yo, sige. Alas 7:18 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time, kwaon tatabi tulos ang linya kang Pag-asa. Makuata tulos muna. Nganing maraman ta kung kumusta. May pagbabago ba rin nagbaba subagyo eh. Yan magkatakatakot tapag bumaba pa ini mga tugang, baka talagang siya pulon ang Bicol. Pero kung ma-maintain kayo ng direction and magtaas, medyo day kita mapupuruhan na maray. Pero hagip pa rin tayo. Yo, tawa ngayon nung sabihon mo tumaas o bumaba, talagang hagip pa rin tayo. Yo, nasa linya na ang Pag-asa. Bata si Sir Topi, narahay pa sa nini. Uy, ako kasud, nagpasiring ako dyan sa tiwi, nagpahilot ako. Pertiyon so naghilot ako. Inuro na tabi ito pisos ako. Inuro na. Nagralaga to. Maray palang tabi, Sir Topi, pag naunat. Adi, inuro na. Ang paka-explicar sa kuya kang suparahilot dumang. Kita baga ngaya, sir, pag naglulukso ngaya kita, nadadasok baga ngaya kita. Pag nadadasok kita, dahil naman pala niyan nagkakabalik, kay puwan mo palan unatun. Halimbawa ngayon, nagpasan ka kisaron sakong bagas sa payo mo. Ngunyan, di siyempre nagabatan suluong mo, di mauk-uk ang payo mo. Kaipuhan pala niyan tabi, Sir Topi, unatun. Bakong inunatsos ako. Inunat! Nagralaga to! Nasa linya ng Pag-asa. Pag-asa, good morning! Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang latest sa lagay po ng ating panahon. Apektado ngayon ng amihan ng extreme northern Luzon, kaya't magdudulot ito ng maulap na papawirin at mataas na tsansa ng mga pagulan ngayon sa Batanes at Cagayan Province. Kaya sa mga kababayan natin doon, wag kong kalimutang magdala ng payong o mga pananggalang sa ulan sa araw na ito, saan man po ang inyong lakad. Samantala sa Metro Manila at natitirang bahagi pa ng bansa, generally improved weather naman ang mararanasang panahon. So maaliwalas naman ang ating papawirin, liban na lamang po sa mga localized at mga biglaang at bigdagli ang pagbuhos ng ulan, lalong-lalo na po sa hapon at gabi. Dahil wala po tayong ibang weather system na nakakaapekto sa bansa, liban po dito sa northeast monsoon at mga localized thunderstorms. Pero meron nga ho tayong bagyo na minomonitor sa labas ng ating area of responsibility. Huling nakita po ito sa layong 1,525 kilometers silangan huyan ng northeastern Mindanao. At ngayon nga po, malayo pa naman ito at wala pa namang direct effect sa anumang bahagi ng ating kalupaan. Pero as of our latest datos or latest na data natin, ay lalo pa po itong lumakas. Ngayon nga po ay severe tropical storm na. Taglay ang lakas ng hangin na 95 kilometers per hour near the center at gustiness po na 115 kilometers per hour. Northwestward pa rin ang kanyang movement at medyo may kabagalan po ito sa ngayon. 10 kilometers per hour lang ang kanyang pagkilos. Kung kaya't mas mataas po yung tsansa na mas lumakas pa po ito, makahugot pa po ng lakas habang nasa karagatan po ito sa mga susunod na oras at araw. Based na rin nga po sa track na ipinalabas po ng Pag-asa ngayong 5 a.m. na Tropical Cyclone Advisory, makikita nga po natin na generally northwestward ang kanyang magiging movement sa mga susunod na oras at araw at pwede pong pumasok ito sa ating area of responsibility by Friday midnight, mamaya hong midnight o kaya naman ay bukas ng umaga o Saturday morning. At once na pumasok po ito
sa ating PAR, papangalanan po natin itong si Bagyong Uwan. Yan po ang kanya magiging domestic name or local name. At nakikita nga po natin, in terms of intensity, mataas po yung chance na pumasok po siya ng PAR as typhoon. So malakas na po agad itong bagyo sa pagpasok pa lang ng ating area of responsibility. At habang nasa Philippine Sea siya sa mga susunod na araw at oras, ay mataas din yung chance na mag-further o lalo pa po itong lumakas at pwede pong maging isang super typhoon habang nasa Philippine Sea siya bago pa man mag-landfall sa atin. So in terms of landfall point po, nananatiling mataas ang banta dito po sa northern at central Luzon dahil dyan po nakikita kung saan ay pwede pong mag-landfall itong si Bagyong Uwan o magiging Bagyong si Uwan. Pero kailangan po nating alalahanin na as long as nakapaloob po ang inyong lugar sa tinatawag po nating probability cone, ay ibig sabihin posible pa rin hong dumaan sa inyo ang sentro mismo ng magiging Bagyong si Uwan. At bukod dyan, kailangan din po nating alalahanin na hindi po tayo pwede na mag-focus lamang sa landfall point dahil kung makikita nga po natin, napakalawak ng diametro nitong bagyo. Yung kanyang radius nag-extend po up to 400 kilometers from the center. So kung ipoproject po natin ito habang lumalapit sa ating landmass, halos buong Luzon at malaking bahagi ng Visayas ang apektado nitong bagyo. So expect po natin, meron tayong itataas na mga signal sa halos buong Luzon at malaking bahagi ng Visayas sa mga susunod na araw. At magtataas po tayo ng signal as early as mamaya o kaya naman ay bukas ng umaga sa eastern section ho ng Luzon at eastern section ng Visayas. Kaya't patuloy tayong mag-antabay sa magiging updates ng Pag-asa, matinding paghahanda ang ating iminumungkahi sa ating mga kababayan, lalong-lalo na sa magiging maapektuhan ng mga lugar. Samantala, para sa pagtaya nga po ng ating panahon, magiging maulap pa rin ang papaurin at may tsansa ng mga pag-ulan dito sa Batanes at Cagayan Province dahil po sa epekto ng amihan, habang sa Metro Manila at natitirang bahagi ng Luzon ay mga localized thunderstorms lamang ang pwede pong maranasan. So para sa pagtaya ng ating temperatura, sa Metro Manila 23 hanggang sa 32 degrees Celsius, sa Tuguegarao ay 24 hanggang sa 29 degrees Celsius, sa Legazpi ay 25 to 32 degrees Celsius, sa Tagaytay naman ay 23 hanggang sa 30 degrees Celsius at sa Baguio ay 18 to 25 degrees Celsius. Samantala, pagdating naman ho sa Visayas at Kabisayaan, asahan pa rin natin ang generally improved weather naman ho. May mga isolated lang na mga pag-ulan, posibleng mga panandali ang buhos, especially po sa hapon at gabi. Sa pagtayo ng ating temperatura sa Cebu, 24 to 31 degrees Celsius, 26 to 32 degrees Celsius naman sa Iloilo, 26 to 32 sa Tacloban, 25 to 32 sa Puerto Princesa, 25 to 32 sa Calayan Islands, sa Cagayan de Oro ay 25 to 31 degrees Celsius, sa Davao ay 25 to 33 degrees Celsius, habang sa Zamboanga ay 24 to 33 degrees Celsius. So again, patuloy po natin paalala sa ating mga kababayan tungkol nga po dito sa bagyong si Fungwong na magiging si Bagyong Uwan pagpasok ng ating area of responsibility. Yung tropical cyclone signal number 1 ay pwede na pong itaas sa eastern portion ng Luzon at eastern Visayas as early as this evening or tomorrow morning. At based po sa intensity forecast, the highest signal na pwede po nating itaas kung maging super typhoon po ito bago maglandfall ay signal number 5 o tropical cyclone wind signal number 5. Ang onset naman o ang umpisa ng mga heavy rain ay posible po Sunday or ang isang region posible pong maranasan ang mga pag-ulan na dulot nga po ng bagyong ito. Bukod dyan ay pwede na rin po nilang maranasan ang mga pagbugso ng hangin na dala nga din po nitong bagyong magiging si Bagyong Uwan. So potentially life-threatening stormy conditions pa rin ang ating nakikita at posibleng ma-experience dito sa northern Luzon at portions ng central Luzon by Monday huyan early morning ng Monday and Tuesday hanggang Tuesday. So matinding pag-iingat at paghahanda po ang ating advice sa ating mga kababayan sa malaking bahagi ng Luzon at maging ilang bahagi ng Visayas. Sa kasalukuyan,
in effect ng ating weather advisory. Ibig sabihin, sa 30 from now, sa paglapit po nitong bagyo, maaari na pong maka-experience ng 100 to 200 millimeters of rainfall ang Isabela, Quirino, maging sa Aurora, Rizal, Camarines Norte, Camarines Sur at Catanduanes, maging ang Quezon Province. So mostly the eastern section of Luzon, pwede pa-experience ng matitinding pag-ulan as early as Sunday morning o halos buong maghapon ng Sunday, dala po at epekto po mismo nitong bagyo. So sa mga kababayan natin dyan, maging handa po sa mga posibilidad ng pagbaha o widespread na pagbaha at maging mga landslides o pag-uho ng lupa, especially sa mga bulubuntuking lugar. Samantala, 50 to 100 millimeters of rainfall naman sa Apayao, Cagayan, Kalinga, sa Mountain Province, Ifugao, Nueva Vizcaya, Nueva Ecija, Bulacan, maging sa Rizal, Northern Samar, Samar at Eastern Samar, maging sa Masbate Province at Sorsogon Province. Dulot din ng bagyong ito na papasok po sa ating area of responsibility. So again, maghanda po tayo at maging vigilant po tayo sa mga posibilidad ho na hazard na dala po nitong malakas na bagyo. Sa ngayon ay wala po tayong gale warning na kataas ng bahagi ng ating mga baybaying dagat. Moderate to rough naman o katamtaman hanggang sa maalon ng kondisyon na karagatan na inaasahan sa northern and eastern sections ng Luzon at sa eastern section ng Visayas. Ang sunrise natin for today is 5:54 in the morning at lulubog ang araw mamaya sa ganap na alas 5:26 ng gabi. Ito po si Lori de la Cruz Galicia. Magandang umaga po. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Salamat tabi pag-asa. Yan tabi mga tugang mga kabayan. Nasa luwas patabi kang par. Posibleng maglaog at siya nabanggi. Biyernes nabanggi. Sa Philippine Area of Responsibility o kaya sa agang Sabado. Posibleng maglaog sa par, nagluway pala na no, nag 10 kph. Nako, nag-arog kayo ni Tabi Sir Tupi ang bagyo na maluway ang dalagan habang nagrarani sa kadagaan, lalo ining nagkukusog makakatipon pa inikikusog dyan sa Philippine Sea, dyan sa dagat. Ang bitamina kang bagyo dagat, dyan sa dagat. Makusog pa ini, mahugot pa ini nin kusog dyan sa dagat. Pag nakalawag na sa par, yaw na dyan sa may Philippine Sea. Sabi kang pag-asa, posibleng pag Domingo makaka-experience na kita ng mga pag-uuran. Domingo, Lunes, Martes, yan ang mga critical na aldaw. Kaya igwapa kita ki pagkakataon, panahon para makapaghanda. Yo, ay man ki maraot na maghanda kita. Tamaan kida ang importante nakahanda kita. Yo, magsurunod po kita sa satuyang mga otoridad, lalong-lalo na sa mga local government officials, ano? Sige, tabi baka lamang makakuha kita ki mga opisyalista, kumusta ta kung anon mga paghanda na pigigibonin da nangon yan. Importante yun. Munyang pasa ng Biyernes, maghanda na tabi. Yo, sige, alas 7:32. Serbisyo Asin Reparo. Sabi ni Sir Topi, dyan ngaya ako sa imo mabakwit. Pwede yun. May alalay lamang kita tabi, Sir Topi, na taga kapot kang sim kung in kaso itatalbo na ikanan mag-atog.
7:33 mga tugang nin pagkaaga. Salamatan tanamonan sa tuyang mga katuwang sa programa. Siyempre yaon po dyan ang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sila. Madali unsa na yan makuha. Dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya so mga naghahanap tabi kidorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, your home away from home. Sa gayon mo ka Kay Madam Maylin, pagaling ka po ha. tunay kang prinsesa. Dakul sa na perming tubig ang inumon. Yung manang advice ako, dakul sa ng tubig da atabi topi. Ikaan burak ni sa Pag taga-sabayan mo man niya may gintanlan. nun. Ano? Sige tabi mga tugang, ang programa ganidaraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao, City Councilor Renier Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, kang bagong malinaw. Yaon man dyan si ABC President Cap Art Abela. Sa Capos Bilo Lotto Outlet, salamat ma. Yaon yan dyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon, Malinaw, Alba. Dyan po kamo magtaraya sa Loto Bako sa Witing. Bawal digdisalbay ang illegal na sugal. Sabi ni Provincial Director, may mga sugal dyan sa indong lugar, i-relieve sa indong COP. Yo! Dyan ka mo sa Loto magtaya, Bako sa Witing. Morning tabi, Madam Maria Elena Yamamoto. Sige po mga tugang, alas 7:35 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Dahil po mag-arali mabalik po ang programa makalipas lang po ng importante sa ng pagiramdom. Balik eskwela na, tabangan ang saindong mga aki sa saindang pag-adal. Kaiba ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukuha sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tatabangan sinda na makano at magbasa, asin magsurat, pati na sa basic numeracy skills bago pa maglaog sa kindergarten. Ang tabayan ang elementary, junior high school, asin senior high school sa saindang basic literacy, asin numeracy skills. Kaiba na ang follow-up sa saindang oral daw na pagklase, class assignments, research writing, asin performance tasks. Yaon ang matitibay, asin lisensyadong mga maestra, asin maestro kan 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City. Igwaman sindang branch sa Tiwi na makkuha sa E. Corteza Building, Tigbi, Tiwi, Albay. O mag-contact sa numerong 0927-341-9219. 21st Century Tutorial and Review Center. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas sige tabi mga tugang, alas 7:37 na, tama, 7:37 ang sa tuyang Philippine Standard Time. Oras pong yan, dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madalion iyan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners, dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siringman mga tugang, ang oras na yan dara po sa tuya kang
o kaya ni Vice Mayor Ate Glendaong Bungaw, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abela, and Capos Bilo Lotto Outlet dyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw, Albay. Kanan mga katuwang ta sa programa. Thank you. Sige tabi mga tugang balikpuan sa indong lingkod. Manimok saya po ini si Mr. Hulbutana. Kunyang pungal daw kita nin Biyernes Friday. Asyete kang Nobyembre taon 2025. Sundo kita mga tugang alas 8. Kaya ano papigalata? Doro-diretso na tabi kita! Serbisyo Asin Reparo. Sige tabi mga tugang Biyernes na. Good morning kay AF Cas, kay Adan Eva Jr., kay Choter Solyandir, kay Ma'am Liz Manlapas Kapos. Good morning Mr. Hulbutana. May sirpa. No. Kumplito. Magalangon. Nga ta do tabi Sir Topi, pag ang saron tao da pag may nagigibong kasalan minabuton. No. ang mga aki bagatabi Sir Topi, Choters, ang mga aki pag may sala, ang nagpagpapauli ka minabuton. Aram niya kayang may sala ngaya pag may sala bagang aki. Binapahiling ang kikabuutan na maray sa magura. Ngarag kaya pag may sala baga bagong Topi arag man ka pag may sala si Topi, grabe ka nang ka anpud ka kapapapilkan sa magurang aninday mabadulan. Iyo. Oy, salamat kita sa mga taga dyan sa apod kini sa nasasakupan kang substation dyan sa Tiwi and Tabaco. Ay hindi, substation pala ng Malinaw. Substation ng Malinaw and Tabaco. Tapigkan sila muna so power interruption nyo na aldaw. Dapat ko ang kuryente dyan sa nakakonektar dyan sa substation kang Malinaw, tapos sa substation kang Tabaco. So alos first district ko ta daing kuryente ngunyan, alas 6:30 sundo alas 6:30 manin Banggi. O pigkan silar na muna yan ta importantihon ngunyan ang komunikasyon, ang kuryente kay puhan na maray. Yo, so ngunyan man tabing Biyernes mga tugang, sabi ni Topi, tama ka ngaya, pag may sala arog kaya minabuoton. Minabuoton, tapos kung ano-ano ang tigibo di nagpapauli. May sala ngaya, may sala. O di gunyan man tabing Biyernes, inot naman na nagpaluwas kaso udma nin advisory sa mga eskwelahan na pigsuspindi man ko ta so klase ngunyan ta yung ani ang brown out. O pero day nalawo so brown out ngunyan, ang advisory ngunyan iba na. So mga local, mga LGUs na nag-suspend kang klase. May mga nagkakapira lang na LGU ang day pa nagsuspindi. O hindi ba ka sa mga masunod na oras baka magsuspindi na o tadigdi sa probinsya kang Albay, uni sa mga nagsuruspindi na di. Adigdi sa probinsya kang Albay, dyan sa Kamalig, suspendido na po muna ngunyan ang klase. So face-to-face classes, suspendido na tabi ngunyan aldaw. Biyernes dahil po sa papaabot tabing bagyong si Uwan.
Uwan. Yo, digdi sa probinsya kang Albay, ang munisipyo kang Kamalig, Libon, Santo Domingo, Piodoran, Rapu-Rapu, Uwas, Ginubatan, Legazpi City, Malilipo, Tabaco, Bakakay, Magalanggi, Hubilyar. O yan tabi sa mga nagsuspindi na mo na kang klase. Iyo, digdi po sa probinsya kang Albay. So, anday ko digdi nahiling na nagsuspindi kang klase, ang Banuaan kang Tiwi. Tiwi and Ligaw. Tama ba? Oh. Sa probinsya kang Albay, Ligaw and Tiwi. At Legazpi, suspendido, Tabaco City, o so Ligaw andae. Tapos Tiwi. Iyo. Oh, so yan tabi mga tugang, so ipinaluwas na mga advisory kan sa tuyang mga LGU. At aram ko ngunyan na bising-busy na sa tuyang mga opisyales sa pag-conductor nin meeting, sa paghahanda tabi kay ni Busbab kay ning bagyong si Uwan. Oh, maski bako day ngaya kita direktang tatamaan, pero pasok na pasok kita sa banga. Uyogon mong 400 kilometer ang diameter kay ning bagyo, halos takpan ng bilog na Pilipinas kay ni. Dakulao na bagyo ini. Boss ba? Kadakulang bagyo. Iyo. Oh, kadakulang bagyo tabi. Dakulao na bagyo tabi ini. Kaya dahil man kita direktang tamaan ang probinsya kang Albay, pero hagip pa rin tayo. So anon maray nagibunta kay ni Boss Bob? May nagpapaliwanag Tuman ka ngaya sa bulwagan magpaliwanag. sa bulwagan ka da tabi magpaliwanag. Iyo. Anan maray nagibon. Ay apudan ko daw si Sir Mawi dyan sa Tiwi. Ilingon ta daw puton ta daw si Sir Mawi. Dyan sa Tiwi kung nata daisin da nag-suspend kang klase. Ngunyanal daw kasi importante yun mananggad na makapagpreparar so sa tuyang mga estudyante, mga maestro, o siyempre maarayos kang sa indang mga classroom. Iyo, o taso ibabaga, angad mo niyan, pigagamit pang evacuation centeran mga classroom. O di siyempre materipon man mo na maarayos man mo na kan mga gamit sa mga teacher. O nganing may preparasyon pa kasi at siya nabanggida posibleng maglawag na sa par ang bagyong ining si Uwan. And sa agang Sabado. Walawag pa sana sa par, harayoon pa tabi ni. Harayoon pa ini. Kaya sa Domingo da tabi mga tugang posibleng mag-uuran na sa tuya. May mamamati na kitang pag-uuran. Digdi sa probinsya kang Albay. Iyo. So iyan ang pinaka aabangan ta. Magpasiguro na po kita tabi. Safety first. And siyempre mga G po kita. Iyo, most powerful po yung pang-G kasi may mga himalang nangyayari. Naramdaman nito sa mga nakaaging bagyo na anatutumbok man ka ito ining Bicol, ang probinsya ni Albay. Bigla bagang luminiko sa bagyo, tinamaan, sumasbati. Pero parte pa mang kiraray kang Bicol, sumasbati. So ilinik kay lang sa Albay. Diba? Ilinik kay lang tabi Adan Iba Junior so Albay. Ang tinamaan, sumasbati. Diba? Powerful yung pang-G, tapos baka lamang pag-abot kan dyan kasi sa dagat. Iba kaya ang bagyo baga, bitamina kang bagyo ang dagat. Iyo, habang yaw nandyan, bata luminuway pati nag 10 kph. Ibig sabihin, nagbagal. Ang iba sa tuya gusto so ngaya makaskas sa nangaya, dapat ngaya makaskas ka sa nangaya. Ta kung umagi ka man nga digdi makaskas, saruan sana. Kumbaga saruan sana kumbaga. Apod kay ni kung baga ngaya makulog.
bakuso haluyuno na makulugon. Oh, di ba? O kung umagi ka man niya, sana makaskasan na. Saro sana ngayang kuso. Yan ang gusto tabaga. O kudi ngunyan hilingan, nagluway. And bago ini magrani sa may dagat, ay sa may dagat na tuloy naman. Nakamataram ko man lugod ini maglanpol ini sa dagat. No. O di, habang initabi pararani sa daga, sa mga kalupaan, sabi sa Tagalog, para maintindihan tayo ng mga dala na dyan. Pag marani na ini sa may kalupaan, lalo pa ining mabagal. Kumbaga, gari man so natatraffic. Gari baga so ngaya, arani na ngaya kita sa Tabaco City. Pagabot baga sa sentro kan Tabaco City, matraffic na. Tabaco na ngayon eh. Oh. Tabaco na ngayon eh. Nataman nga nasabi mo man, Adan Iba Junior na tabaco na yun nga. Tanailing mo. May traffic na ngaya. Tabaco na ngayon eh. Man po kaya nan bagyo o kaya ngunyan pa sana baka magpurulok-pulok naman kita kay ni pag oras na bata kita man agaring ang mga ugali ta hanggat na day kita so nakamati kinga nagparos-paros na tapos naguran-ura na saka man kita makorupot-kupot maduman sa itaas kang bubong may nagpapako pa at anang nguyan nagpaparos na. Dali lang. Malilingawan ko at yan duman sa programa ta sa Bagong Malinaw mga tugang dumanta na kaistoryahan si Mayor Shio mga paghahanda kang lokal na gobyerno kang Malinaw nganing buwilo kita duman sa programang ito kwanta daw tabi agiyanta mo na si Sir Maui dyan sa TV nganing makuha ta si Sir Maui aramon ta kunata ta dahil sina nag-suspendi mo na kang klase o dyan sa Banuan kang TV kumusta ta si Sir Maui ang MDRRMO kang Banuanin TV maurag dyan sa TV matindi matibay ini si Sir Maui saro ini sa mga mga idol ko man pagabot sa mga pagpreparar pagpay mga araw kaning kalamidad si Sir Maui ay daw na ka nagmi-meeting na sa bagay may pamanday pa man ito ma-meeting si Sir Maui pero sige na kaya na pagkaan reparo dyan sa TV pero yung TV sa nanday tanay inda ko lang kung may advisory na TV and Ligaw TV and Ligaw lang ang bako suspendido ang face-to-face classes kunyan halos sa probinsya kang Albay halos munisipyo igwa na po ki preemptive class suspension dahilan nga niyan tama man niyan na pigigibong yan paano sa mga mauruli ngaya so ngaya lalo sa mga nagbo-boarding house sa mga nagbo-board tapos so hararayo waga so ulian makauli na tulo sa mga aki tapos sa mga teacher din kasi dakul man ang mga gamit baga sa mga classroom masamo-samo man sa mga teacher o paano pag samo-samo kan teacher kan tabi busbab nasulo man sa no sa teacher irak na naman si madam dahil bali ngaya baga boss gari ngaya i-release na ngaya baga so so year end bonus dali naman na baga ngaya so year end bonus nasa Mandaluyong palan si Adan Iba Junior duminulag ka sa Bagyo dinulagan mo naman sa Bicol
so mga teacher, masamo-samo man kan mga gamit niya sa eskwelahan. Datli sigwa kay pagkakataon pa, igwa pa ngunya na aldaw na Biyernes, igwa pa sa aga. Basta, ang sabi kang Pag-asa, posibleng Domingo, may mga pag-uura na kita. May mga pag-uura na kita. Kaya, ipadagos ta sana sa tuyang pagpangadyita, may mga himala pa yan. May mga mangyayaring himala pa yan. Pero maski na nga ni bumaba man o tumaas yan, hagip pa rin tayo, Papa Dan Rosales. Hagip pa rin ang Bicol, tadakulaon po ang sakop kining bagyong si Uwan, na pigbabantayan ngunyan kang Pag-asa na posible databing umabot sa super typhoon. So nahiling ta na sa mga epekto duman sa Cebu. So binanatan pa sana ni Tino, si Tino uto na, nasa luwas na, nagpapasali na naman sa ibang nasyon. Ngunyan ang tigbabantayan ta ngunyan uning si Uwan. Si Uwan. So nahiling ta na ha, dyan sa may parting Cebu, sa Bisaya, kadakol tabi so nagkagaradan. Level up na ngunyan ang mga baha. Yan ang pigtatakutan ko. Kung sa kusog Kiparos, na experiensyan tanayan ligi sa probinsya kang Albay, pero subaha nako, daita patabi yan na experiensya na maray, and daita pa yan napapag-adalan na maray kung ano ang dapat nagibuhunta pag igwatabi ki baha. Yugon man so iba duman na nagluluwas kunyan sa mga social media, pigrarang kaso sa indang kisame, tanganing makalusot pasiring duman sa atok. Yugon mo yan, na survival yan. Kung day ka man kigamit, so kamot baga, pigbubungag baga kang lalaki so kisame, tapos duman niya tigtarago so mga pamilya niya, kang maabot na so kisame, pigbubungag niya na naman so ato, nganing makalusot sinda, pasiring duman sa bubong. Paano kung mga arog kayo nan mangyari sa Indo? Di ba? Kaya dapat perming preparado. Ako nga ni, so gakod kan sa kuyang mga manok tabi bus babot, pisuro-surupon ko na. Magagamit ta ito, so mga gakod kang manok. Ailing mo na yan. Speaking of manok na naman, sumanok ang inot na hindi bakwar. Inot pa sa pamilya. Ay inda. Uni mga parabulag na ini. Ang inirinot na ininibakwar, mga manok. Pamilya na bayay sa nang pamilya nga. Nuning manok, importante yun. Ini tabata ngayon, nagkischedule na ngayon yung laban sa Disyembre. Inay ko po. At ang suila, di iyan tabi mga tugang, ang pinaka-importante yung pag-arog ka ni may bagyo. Ako, iguan na ako dyan kis mga empty bottles baga. Yan bagang so sa mineral water. Importante yun yan. O kung bako yan so mga pigripilan baga nindukan sa indong tubig, natigbabakal dyan sa medyo tipuno na nindo yan. Igarakod na nindo. Kung halimbawa pera ka mo dyan sa haro, kung lima man natig sararo ka mo kaya. Tapos nakatakod sa lawas din daw. Takong ngayong kaso may rimalaso man, di may palataw lamang ka mo. Lubid, importante yun, lubid. Tapag arog kaya na instant, biglaan ang tubig, dahil naman yan mapupugol. Sige, ang langkaw ka, kaya. Ngunyan, ano ang gigibuhon mo? Dapat, number 1 dyan permi ka may lubid. Nga ning igwa ka lamang kay makaputan. Kung ingkaso, yan ang mga importantihon adi. Sa paros, sa gabos na experience ta na. Ang makatakot ang tabi pag may tubig na. Talagang dakol tabi ang nawawarang buhay na lulunod dahil po sa tubig. Ilinga po ngunyan duman sa Cebu. Labi ng gatos, tabi ang gadan. Dahilan tabi kang pagragasa kang tubig. Taday ta sigurado, dakulaon ining bagyong ini, dakulon ang tubig kaining pwedeng iwagas, ibagsak sa satuya,
Pag natipon iyan, tapos ngaya pag nabuluwang pa sa daycare, anong yung daycare? Kaya pala niya nagba ngaya sa muya, so daycare ngaya, nagaba. Anong daycare? So, blood control baga ngaya. Kay po ang tabi, Sir Topi, igwa tabi, permiki palataw. Niyo, bako palubog. At tapag palubog, scuba diver ka kayan. Dapat lataw ka tabi. Niyo, tapag palubog ka, dapat may oxygen ka dara. May balon ka. Dara kang tangki. Pero kung dahil kang oxygen arog kayan, kay puan mo, maglataw. Niyo, so yan tabi, dakulan mga nagbubuwis nin buhay dahil sa baha. And dahil ninda aram kaya kung ano ang gigibuhon na ninda. Siyempre, pag yaon na dyan, nahiling mo pa sana ang baha, maski patuhod pa sana, tapos nahiling mo sa palibot mo, puros na tubig, puros na tubig, biyo nag-aalon-alon, biyo pati naghahagong ang tubig na yan. Nako, talagang matatakot ka na. Imbis nga yaong kasalaw kang harong mo, malukso ka na sa tubig. Hinay ko po. So yan tabi mga tugang dapat iguan na po kita kayan sa tuyan mga harong. And tigbe-briefing tanan sa tuyan mga kairiba sa harong. Titabi so mga kaipuan nindo, so mga importantiho na mga papilis, so gamit sa eskwelahan para tuso na tabi nindo. And isakat na nindo dyan sa bubong nindo. So dahil man dumog kung ano pa man. I-safe na po nindo. So mga gamit nindo, uniform, mga bado, so mga dokumento, pasiguruhon na tabi nindo. Ilag na sa sarong laganan. Tanganin ko yung kaso, paghurabot mo, karaskasan, madali mo may save. Madali mo tabi siyang maibakwar. Yan ang mga importante yun. Ngunyang pasana, ngunyang pasana tabi, aram ta na. Dyan sa sentro kang malinaw, nagbabaha dyan. Kaya dapat aram ta na, tabi busbab, i-preposition ta na tabi busbab so sibid-sibid ko. Inuton ko na duman sa evacuation center, panuwanan ko na. So sibid-sibid ko. Ibakwar ta na. Aram na kung anong mangyari dyan kung inkaso man. Kung dahil man mangyari, di salamat. At least nakapag-preparar ka. Nganing dahil ka magbasol sa kang dapat nga dinuman ko na. Di ba? Kung nagbabasol kita. So yan tabi ang mga dapat gibuhuntang ngunyan. Ngunyan pa sana. So mga importanteng dokumento sa eskwelahan kan mga aki, iparlastik na nindo. Babakal na kamo ki mga Yung ba so mga plastic bag, so tarakulaon dyan sa tigano kang sira. Plastic sa sira. Darakula yan. Iyan, pag linag mo dyan ang gamit mo, na dahil yan naluluho, safe ang gamit mo dyan. Ibig sabihin, dahil madudumog ang gamit mo, maski pa magkararang kang harong mo. Dahil siya na maluho. Pag naluho, paratas manggiraray tabi yan. Sige tabi, tangon yan, importantiho na mag-asikaso na tabi kita. Bako na, iba man ang pig-asikaso nindo. Baka pig-asikaso nindo, tabiyernis ngayon yan, maringya kayo ni magjintagay. Serbisyo Asin Reparo. Maringya kayo ni Sir Topi, tabiyernis man ngayon yan, maringya kayo ni magjintanlad. Tapos tayo na muna kan mga Georgine tanlad na yan. Ata na nga ni magpreparar. Babanatan muna naman kan mga Georgine tanlad na yan tabiyernes. Paman niya, Domingo pa man bagasan. Domingo pa man bagada ngaya. Ata na. Pumundo ka mo. Dahil naman ninda ako kayan madadara pa bangarog kay ni. Pero kung dahing bagyo, pwede ko paunrawan ko lamang ka mo.
babaha digdi tabi bosto pi, pero kung digdi ka magbakwit, maray man nganit, may malulunadan ako. Yan kung kayahon mo ako. Oy, alas 8 na. So iba tabi mga tugang at channel lang po duman sa programa ha, sa 10 to 11 sa programang Bagong Malinaw yo. Usapang LGU Malinaw tayo mamaya. Kadakol ang mga dapat ang abangan mga taga Malinaw duman sa programang Bagong Malinaw yo. Diyan baka makasabay niya to man si Mayor Shi. Sige. Sa pangaran ni Madam Maylin kang MBY Dormitory, sa pangaran niya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Avila. Yaon man dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet. Salamat. Sa pangaran po ni Dogabos, mga tugang, mga kabayan, mga radji po kita ha. Sabay-sabay po kitang mga radji. Tanganing isalbar po kita kan sa tuyang kagorangnan sa paabuton pong ining bagyo. No? Happy weekend po sa Gabos. Iringat po kita. At yan, 10 to 11 sa programang Bagong Malinaw. Adios amigos, Manny Moksaya po ini si Mr. Hulbutana. Sa Lunes, ano sa Lunes? Yan ang dapat abangan ta. Iyo sana sa Lunes mag-iribanan giraray kita. Sige po. Sige po, iringat. Bye-bye. Serbisyo Asin Rifat. Simulaw na iligo maliwanag. Simulaw Horacio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación,
danay na ipamiibig mo kami.